Kogon tongo sabar kafal mita hotahe au okok tabuk baitang ngani bukhak obahaido shawi tongleka Bubagra social media wo post claibari bishingti hastini shinai nungnani sibi jangai tongko songtorai lukro Tiprashak ni hangka tipra ha hani busharok asaimaha rangchak hawo asaifano khorok shara charjebri nislai Bubagra rok pushi langfano naikol langfano fiaba Patani raidasete hamnai rukni thungrungni paliwo Tiprashakno khiklai manthai mana tongmani sheple ribui toni zakha Aboni bagino Bubagra thansani khorang ribani aboni bishingtino terek lukuchong raidani bishingti Bubagra chobak khlai kaham buthaibo manmani te Bubagrani thanchani khorangno Tripura hastino karibo Patani kubuni thungrung bodol te abodoni adongrokbo loge ribani khorang disamani Abo hakino osamutai jarabo Bubagra social media wo post khlaika Bubagra shaka Umar joto baino kethawi thango fiaba ang jefro bisi brichi tongmani aboni silai bisi bachi gana gini fai ang pebo tongthoka tamani hinba ani elem te sak wansuk manmani abosi tebo nangkugo Chini jotoni bagai kaisa daktino kotor koktoma sokpai tango tamani hinba khalokmu nasingmung kubui fonoka sak kaham ngnai sak hamyang nai fiaba chini borokni bagai hamjakma sakni asuk thani silai gobang Rimaya ke kemai thangbi take bengdi lamao nokha somsawi pherang ko bibo sangtai kirilia lama himtini busu ha bibo lamtai korolia kubui kothoma seiklang khaklamni thibai Sino rudi, sini mantai, sini tongtai, rangcangha, rimaya ke, kemai thang